Abang dapat rumah gedong. Biar yang harganya 1 miliar. Kan nanti abang dapat komisinya 20 juta, ya, Neng? Asyik. Terus nanti Neng dapatnya berapa, Bang? Ya kan harus adil. Buat Neng 10 juta. Ih, kok 10 juta? Putih aja. Udah buruan dong, udah lapar nih. Iya, tadi sama apa, Ibu? Ikan balado dah. Ikan. Jeruk saya mana dah? Oh, iya, sebentar ya, Bu. Mana udah buruan dong. Iya. Udah, semuanya berapa dah? Semuanya Ibu 40. Kasih ada ya. Pas ya, Bu. Kasih. Da, nasi ayam satu ya, Da. Oh iya. Duduk dulu ya, Ibu. Dah. Makasih Jeruk udah. saya dah. Iya. Es jeruk ya, Bu ya. Ayo dah. Ya, Bu. Ini dah. Udah seret nih dah. Kopi, gula, teh sama terigu udah ya, Teh? Iya. Yat. Gue tahu deh apa yang lo maksud. Emang iya. Siapa? Si Lani. Bener kan? Tahu dari mana? So tahu ah. Niat ya. Ternyata yang ngasih tahu informasi rumah tuh si Om Ben. Kalau nggak ada apa-apa, ngapain coba si Om Ben ngasih informasi rumah ke si Lani? Bener kan? Terus nih ya. Oh, ini ada lagi nggak? Kalau nggak ada, semuanya 25.000. Kasih ya, Yat. Terus ya. Nanti kalau ada berita lagi, kasih tahu gue ya. Iya, gampang. Sering-sering aja belanja. Nanti ya kasih tahu. Gampang ya, yaudah. Makasih ya, Yat. Gue balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kotak pos belum diisi, mari kita isi dengan isi-isinya. Misalnya dari siapa dijawab dengan jelas dan benar. Makan ketupat dibelah empat jadi seperempat. Sadam. Kunci di mana, Nak? Bunda, tunggu ya. Hah? Kok nggak ada, Bunda? Kamu tadi simpen di mana, Nak? Seingat Azril, Azril taruh di kantong Bunda. Kok nggak ada? Tapi tiba-tiba emang nggak ada Bunda nih. Nggak ada Bunda. Ya udah, cari kuncinya di mana? Tapi ciri-ciri kuncinya bagaimana? Obama tidak tahu. Aku bukan nanya sama kamu, aku nanya sama Azril. Ayo mama, Obama salah ya? Salah! Aduh mamai, aduh mamai. Udah. Cepet tolong cariin kuncinya ya. Ayo Udah, ayo menyok. Aduh, Azril. Ya, gimana? Kenapa sih nggak nungguin Bunda? Sabar, Mi, nggak usah sedih. Doain aja lebih banyak rezekinya, jadi kita nabungnya bisa lebih banyak. Ya tapi kalau Umi dapat uang komisi, kita bisa buka warung penyetan minggu depan. Penghasilan kita selama sehari itu 500.000, Bi, kayak Wulan. Abi bisa ngambil mobil. Iya, Mi. Kalau misalnya belum bisa ngambil mobil, berarti belum rezeki. Bersyukur aja, Mi. Kita makan, ada makanan enak. Meskipun telur ceplok ya. Tidur, enak kita di kamar. Bersyukur, Mi. Umi jangan jadi orang yang kufur nikmat. Syukur, alhamdulillah, ya. Abi narik ya. Udah deh, ya Bi. Dia nggak usah sedih. Ya, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, ini minta maaf loh ya, Pok. Ini beneran loh nggak cerita-cerita sama orang-orang. Ya, namanya juga gusuran. Ya semua orang tahu nih. Ya, ini kan maunya Pak Sopi yang dapat komisi. Soalnya Pak Sopi kan bentar lagi mau lahiran. Pasti butuh duit kan? Udah, lu kagak usah bahas. Yang sekarang lu pikirin itu, lu punya rumah. Nah, kebetulan rumahnya Pak Gunawan itu mau dijual tanpa perantara. Mendingan lu langsung ke sana. Rumahnya gede, bagus lagi. Beli aja. Harganya berapa, Pok? 800 juta, tapi lu boleh nawar. Ini tawar 350 juta boleh nggak? 800 juta, lu mau tawar 350 juta. Iya. Yang bener aja dong nih. Mendingan gini aja, lu kasih obat tidur buat keluarganya Pak Gunawan. Biar pada pingsan, biar pada tidur. Kan kali aja lu dapet, ya kan? Oh gitu. Oh gitu ya? Lu kira belanjanya di pasar malam pakai ditawar? Ya ini kan duitnya cuma 400 juta, Po. Apa? Lu cuma dapet uang 400 juta? Iya, 400 juta. Ya Allah nih, kalau ibu-ibu ini pada tahu lu cuma 400 juta, nggak bakalan seheboh ini nih. Heboh? Heboh kenapa, Po? Masalahnya ibu-ibu udah nyariin rumah lu yang gede, yang gedong. Nah si Wulan aja ngejogrok tuh dari pagi. Tuh rumah yang di ujung jalan, yang rumahnya segede lapangan bola. Ya ini pikir kan 400 juta itu gede. 400 juta itu emang gede nih buat orang yang belum pernah lihat. Sama kayak gue, seumur-umur gue belum pernah lihat tuh duit 400 juta. Tapi kalau buat beli rumah itu mah kecil nih. Oh gitu. Oh gitu, oh gitu. Ya udah dah, makan aja lah. Jangan banyak-banyak dong nih. Gimana sih? Yang ini nih buat gue nih sini. Ini hilaf. Neng telepon Bang Diki ah. Mudah-mudahan aja udah dapet komisi. Neng mau nebus cincin. Assalamualaikum cantik. Waalaikumsalam abang. Neng lagi ngapain? Neng habis makan. Abang, abang udah dapet komisi belum? Belum Neng. Ini abang lagi nyari-nyari. Doain ya Neng. Iya abang, pasti Neng doain. Mudah-mudahan dapetnya gede ya bang. Iya, mudah-mudahan abang dapat rumah gedong. Biar yang harganya 1 miliar. Kan nanti abang dapat komisinya 20 juta, ya Neng? Asyik. Terus nanti Neng dapetnya berapa bang? Ya kan harus adil. Buat Neng 10 juta. Ih, kok 10 juta sih? Buat Neng 15 juta aja. Buat mpok Sopinya 5 juta. Ya, ya bang ya. Iya, iya. Abang janji ya, jangan bohongin Neng lagi. Iya, abang janji. Udah dulu ya, Neng. Ntar disambung lagi, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abang. Oh, banyak duit, rumah baru, jalan-jalan ke mall. Ada yang lupa. Nanti mau nyalon nah, biar Neng makin cantik, Bang Diki makin sayang sama Neng. Aduh, kok bisa hilang sih? Kamu teh mainnya kemana aja? Nggak tahu, Bunda. Kok kamu teh bisa nggak tahu sih? Kamu teh main kemana aja? Maaf, Bunda. Azril nggak main kemana-mana kok. Di sekitar situ aja. Mana nanti sore teh kita teh harus pergi ke Sukabumi buat ngurusin surat-surat pindah sekolah kamu. Oh. Bunda. Ayo cepetan pulang ah. Udah ah. Pusing Bunda.